Takulandirani ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati nzosangalatsa kuona kuti ntchito za NIF zikuthandiza anthu kumadzidalira pachuma. Mkulu oona za makampani aboma wapempha makampaniwa kuti adzipereke pomapanga okha ndalama zoyendetsera ntchito zawo m'malo modalira thandizo la boma. Ndipo banki yayikulu mdziko muno sinasinthe mlingo wa ndondomeko zakagwiritsidwe ntchito ka ndalama omwe uli pa 26%. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndiokondwa kuti masomphenya omanga dziko la Malawi kukhala lodzidalira pachuma tsopano akutheka. Dr. Chakwera wanena izi ku Balaka pamwambo okondwerera kuti bungwe lopereka ngongole za bizinezi la NIF lakwanitsa kupereka ndalama zoposa 100 billion kwacha. Pamwambowu Dr. Chakwera anakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchitoyi ya ndalama zokwana 350 billion kwacha. Blessings Cheleuka ali ndi nkhani yonse. Angofika pa bwalo la zamasewero la Balaka, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anayendera ena mwa amalonda omwe apindula ndi ngongole zochokera ku bungwe la NIF. Kenako Dr. Chakwera anatsegulira gawo lachiwiri la ntchitoyi lomwe ndi la ndalama zoposa 350 billion kwacha. Dr. Chakwera anati gawo lachiwiriri lipindulira anthu ochuluka kuti ntchito zowathandiza Malawi kuti apeze chuma chawo zikutheka. Umboni wake ndi NIF. Ndipo amene sanafikiridwe nawo afikiridwa, akapanda kukhulupirira mabodza anthu omwe akungowafuna kuti awachenjerere. Inunso amene mukudziwa kuti mudalandira ndalama ndipo zasintha moyo wanu, mufalitse uthenga wabwino umenewo kuti amene akudikira fezi yachiwiri ya programu ya NIF nawo akhale mchiyembekezo. Poyankhulanso pamwambowu, nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda anati ntchito ya NIF yapindulira magawo onse a zachuma cha dziko lino. Iwo ati kudzera mu ntchitoyi dziko lino lakwanitsa kupeza ndalama zochuluka zakunja. Poyankhulaponso mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Esnua Mkaka anayamikira Dr. Chakwera pokhala ndi utsogoleri wa masomphenya. Iwo anati Dr. Chakwera akwanitsa kubweretsanso sitima kuchokera Beira kufika ku Lilongwe yomwe yakhala isakugwira ntchito kwa zaka 21 zapitazi. Iwo ati zimenezi zithandiza masomphenya otukula dziko lino. Ndipo uphungu wa dera la kumadzulo mboma la Balaka Apetha Ndewere anayamikira Dr. Chakwera kamba kachidwi chake pa ntchito za ngongole za NIF. Ndalama zoposa 350 billion Malawi kwacha ndiye zikhale zikugwira ntchito pansi pa gawo lachiwiri la ntchito za NIF. Blessings Cheleuka, MBC Balaka. Ndipo President Chakwera wayamika Adimeta Mega Farm ndi kampani yopanga simenti ya Portland chifukwa chokhazikitsa ntchito zogwirizana ndi mfundo zachitukuko za boma. Dr. Chakwera amayankhula mboma la Balaka atayendera Adimeta Mega Farm yomwe ili ndi minda ikuluikulu ya ulimi wa nthirira komanso malo atsopano a kampani ya Portland Cement zomwe zitukule zomangamanga za migodi ndi za mafakitale dziko muno. Chipiriro Mtumodzi wadza ndi zambiri. Ntchito zomwe akugwira a Demeter Mega Farm ndi a Portland Cement mboma la Balaka zikugwirizana ndi mfundo zingapo za boma zachitukuko. Kudzera mu ndondomeko za makono za ulimi wa mthirira, a Demeter Mega Farm asonyeza kwa President Chakwera kuti nzotheka kulima chakudya chaka chonse kusiyana ndi kumangodalira nyengo ya mvula yokha. A Demeter Mega Farm asonyeza kuti ndondomeko yogwiritsa ntchito minda ikuluikulu ndi makina pa ulimi wa dziko lino ndiyofunika ndipo ndi njira yokhayo yothetsera njala mdziko muno.
Dr. Lazarus Chakwera anayenderanso malo amakono omphera ng'ombe omwe pakadali pano ndi oposa malo ena onse ophera ng'ombe mdziko muno, komanso anayendera malo ogulitsira nyama ya ng'ombe yomwe a Demeter Mega Farm amagulitsa mdziko muno. President Dr. Lazarus Chakwera wati ndi wokondwa komanso okhutira ndi ntchito ya makono yomwe ikugwirika ku Demeter Mega Farm. Ma Mega Farm amene akuchitika kuno monga nakaona kwa Demeter kuja nkuona kuti zochitika m'boma la Balaka pogwiritsa ntchito madzi wa mtsinje wa Shire, ndipotu zimene zitichulukitse zamthirira chifukwa madzi awa asanapite ku Mozambique asanakafike ku nyanja ya mchere ya Indian Ocean, mpofunika tizichita nawo kuno asamangotonongera akachuluka lizikhala sodalitso siyana ndi kuti angoononga zinthu. Koma nalimbikitsidwa mtima chifukwa cha zimene ndakaona kumundako, nalimbikitsidwa mtima ntayima yapa kuona kampani ya Portland kukhazikitsa chitukuko chapamwamba chimene chithandize zomangamanga za dziko la Malawi. Kumalo atsopano omwe kampani ya Portland Cement ikufuna kumanga fakitale yatsopano yopanga simenti, President Dr. Lazarus Chakwera anamusonyeza mwatsatanetsatane phindu lomwe likhalepo fakitaleyi akayimanga. A Portland ati fakitaleyi akayimanga awonjezera chiwerengero cha simenti yemwe amapanga kuchokera pa 300 tons kufika pa 2000 tons pa chaka. Iwo ati adzithanso kupanga okha kilinka yemwe ndi chipangizo chofunikira kwambiri pa ndondomeko yopanga simenti. Pakadali pano a Portland Cement amayitanitsa kilinka kuchokera ku Zambia, ndipo fakitaleyi akayimanga apulumutsa ndalama zokwana $50 million zomwe amagwiritsa ntchito poyitanitsa kilinkayo. Kampani ya Portland yapempha Dr. Lazarus Chakwera kuti awathandizire pa ndondomeko yopeza ndalama zakunja zokwana $85 million mosavuta kuti ayitanitse makina omwe azawadzale ku fakitaleyo. Pali chiyembekezo choti ntchito yonseyi ipititsa patsogolo nkhani za migodi mdziko muno, pachifukwa choti a Portland Cement adzikumba okha limestone kuno ku Balaka yemwenso ndi ofunika posakaniza kilinka kuti apange simenti. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Balaka. A banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank ayamikira boma la Malawi kamba kuchita changu pothandiza anthu amene alibe chakudya ndi ndalama za mtukula pa khomo kamba kang'amba yomwe inachitika mdziko muno. Mkulu wa World Bank mdziko muno a Nathan Bellet ndiye wanena izi pokhazikitsa ripoti lotchedwa Malawi Economic Monitor lomwe likufotokoza momwe dziko lino lachitira pa nkhani ya chuma miyezi 6 yapitayi. Pamenepa a Bellet ati bungwe lawo komanso mabungwe ena apitiriza kuthandizana ndi dziko lino kuti ntchito ya mtukula pa khomo ipite patsogolo. Kuchokera ku Lilongwe tili ndi ripoti la Patrick Dambula. Ripoti ili lomwe akulitcha kuti Malawi Economic Monitor cholinga chake nkuchita kauniuni wa mmene dziko lino likuchitira pa nkhani za chuma ndipo limatuluka kawiri pa chaka. Ripoti ili lomwe alilemba ndi a banki yayikulu pa dziko lonse World Bank mwa zina lafotokoza kuti dziko la Malawi sidafikepo pamene limafuna kuti lifike pa nkhani ya chuma mu chaka cha 2023 kamba kakuti linakumana ndi zovuta monga ng'amba zomwe zidachititsa kuti zokolola zichepe monganso mmene zinachitikira m'mayiko ena ozungulira. Ripoti lilafotokozanso kunena kuti mavuto ngati amenewa achititsanso kuti nkhani za chuma zisayende bwino mmene dziko lino limafunira, ndipo nkofunika kuchita zinthu zoti chuma chibwerere mchimake ndiponso kuti chiyambe kuyenda bwino. Ripoti ili likufotokozanso kuti kamba ka mavuto amene anadza chifukwa cha ngozi zachilengedwe, anthu ambiri alibe chakudya chokwanira pakati pa chaka cha 2024 ndi 2025, komanso kuti anthu ambiri akhala akuvutika pa nkhani ya zachuma. Komabe ripoti limeneli layamikira boma la Malawi ponena kuti lachita machawi komanso changu pothandiza anthu amene avutika ndi ngozi zachilengedwe powapatsa ndalama za mtukula pa khomo kuti ziwathandize kugula chakudya mwa zina. Malingana ndi mkulu wa World Bank m'mayiko a Malawi, Zambia, Tanzania komanso Zimbabwe a Nathan Bellet ayesetsa kugwira ntchito ndi boma la Malawi
pofuna kuonetsetsa kuti ntchito za mtukula pa khomo zapita patsogolo kuti zithandize kuteteza anthu amene ndi ovutikitsitsa mdziko muno. M'mawu ake nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza yati ripoti ili lithandiza kuwunikira dziko la Malawi kuti lichite bwino pa ntchito zothandiza anthu monga mtukula pa khomo. Iwo akuti mayiko ena amene anali m'mavuto amene dziko la Malawi lakumana nawo akwanitsa kutulukamo, ndipo ichi ndiye cholinga cha boma la Malawi. Apapa mu ripoti imeneyi taona kuti anzathu ku Zambia komanso ku Mozambique anali m'mavuto ngati amene ife takumana nawo, angozi zodza mwadzidzidzi monga yanachitika COVID-19 komanso nkhani imene inachitika ya macyclone aja Aidai komanso cyclone Freddy. Koma zimene zizi anzathu ayesetsa kunena kuti achoke m'mavuto amenewo, kupezeka kuti panopa ali pa stage ina. Nde ife ngati dziko ngati boma nafenso tili nacho chidwi kuti tichoke m'mavuto amenewo. M'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu aku World Bank Achipo Msowoya anati ndi zotamandika kuti dziko la Malawi layesetsa kuchita machawi kuthandiza anthu amene avutika chifukwa cha ngozi zogwa mwadzidzidzi, ndipo izi ndi zimene iwo akufuna. Ripoti imene ikuyang'ana ntchito yotamandika yomwe Malawi ikupanga ku nkhani zoteteza anthu okusamala anthu amene ali ovutikitsitsa, kugwiritsa ntchito mapulogalamu ngati mtukula pa khomo komanso mbwezera chilengedwe. Mapulogalamu amenewa ayika dziko la Malawi patsogolo kwambiri, kuonesesa kwambiri mmene dziko limene lakhala kuthandizira anthu ku mikwingwirima yomwe Malawi yakumana nayo pakatipa, kuchokera ku namondwe wa Aidai kufikira ku mavuto achuma amene apanga affect anthu ambiri, kwambiri anthu amene amakhala m'mizinda. Popita chitsogolo, a World Bank alangiza boma la Malawi kuti lilimbikitsebe ntchito za mtukula pa khomo powonjezera chiwerengero cha anthu oyenera kuthandizidwa pofuna kuti ntchitoyi ikwaniritse zolinga zake. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Boma lati msonkhano wa mabungwe ogwira ntchito zomangamanga omwe uchitike mu mzinda wa Lilongwe upereka mwayi onika komanso kupeza njira zothana ndi ena mwa mavuto omwe akuchititsa kuti anthu adzimanga nyumba zosalimba komanso mowononga chilengedwe. Nduna ya zomangamanga a Deus Gumba yanena izi itayendera ntchito yokonzekera mkumano umenewu. Zambiri mulipoti la Yamikani Simtowe, akuwerenga ndi Helix Manemba. Uwu ndi msonkhano woyamba kuchitika pansi pa mutu oti Sustainable and Affordable Housing and Pursuit of Malawi 2063 pa Chingerezi. Mabungwe omwe amagwira komanso okhudzidwa ndi ntchito zomangamanga akuyembekezeka kudzakhala nawo pa mkumanowu omwe udzayambe pa 29 mpaka pa 30 Julayi mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo nduna ya zomangamanga a Deus Gumba yati mwazina nthumwizi zidzawunika malamulo komanso ndondomeko zomwe zingathe kumatsata pa ntchito yawo. Iwo wati boma likufuna kuti anthu adzimanga nyumba zolimba komanso zosalowa nthumba malinga ndi masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Yakwana nthawi tsopano kuti malinga ndi nthawi zimene tikudutsamo, nyengo zosiyanasiyana zimene tikudutsamo, tinaona mmene mwina za nyengo zinatiwonongera miyoyo ya abale athu komanso nyumba. Tunena kuti tibwere pano tionetsa Malawi kuti ife ngati kuntuna tili mapulani okwanira kuti timange nyumba zimene zili zolimba komanso nyumba zoti zikhuzokhala pa mtengo wabwino zoti zitumikire Amalawi. Bungwe la Catholic Relief Services ndi limodzi mwa mabungwe omwe amathandiza komanso kumanga nyumba za anthu omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. Madalitso Jere ndi mmodzi wa akuluakulu ku CRS. Ndi mwayi wakuti anthu athe kuonetsa maluso amene alipo, ena mwa izo zitithandizira kuti tithe kupanga inform policy yathu imenenso panopa ngati dziko kufuna tipange revise. Pali zinthu zambiri. In 2019 kunali chitika bani ya njerwa zootcha, yeti ndi material imene iliko kumudziko. So symposium itithandiza kuti tipange njira yokuti tizidusa motani pogwisa ntchito zipangizo zosiyanasiyana kuti tithe kusamalaso chilengedwe. Asanafike pamalowa, Agumba anakayendera malo omwe nthambi ya boma ya Malawi Housing Corporation imangepo likulu la ofesi yake. Ndipo apa mpando wa bungweli ndi mbusa Jalek David Kachipanda. Tikuchita so ground breaking pa 29 ndipo talemekezedwa kuti ngakhale tate wa fuko lino state president akakhala no pombo mene ndeza nkhala ngati zangolumikizananso ndi symposium moti kwa ifeyo tayiona ngati chinthu chofunikira kwambiri yabwera pa nthawi yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera akuyembekezeka kudzakhala nawo pa mkumano okubwerawo.
mkulu oyang'anira mmene makampani ndi mabungwe aboma akuyendetsera chuma chawo a Peter Simbani wapempha makampani aboma kuti alimbikire ntchito yodzipangira okha chuma osati kudalira thandizo la boma. Iye amayankhula ku Nkopola Lodge ku Mangochi komwe watsegulira maphunziro apampando komanso akuluakulu a kampani ndi mabungwe aboma. Dave Uma ali ndi ripoti. Apampando komanso akuluakulu oyendetsa kampani ndi mabungwe aboma, statutory corporations mchingerezi, akukumana ku Nkopola Lodge ku Mangochi pa maphunziro omwe boma lakonza ndi cholinga chokuti akumbutsane zina mwa zinthu zofunikira pa ntchito yawo. Poyankhula pamene amatsegulira maphunzirowo, mkulu oyang'anira mmene makampani ndi mabungwe aboma akuyendetsera chuma chawo a Peter Simbani anayamikira ntchito yabwino yomwe mabungwewo akugwira, koma wapempha kampani zomwe zinakhazikitsidwa kuti zizipangira zokha chuma kuti zipeze njira zochepetsera mavuto ake podzipangira chuma osati kudalira thandizo la boma. Makampani amenewa ndi cholinga cha boma kuti akuyenera kuti azipanga ndalama zokwana kuti asamapitenso kuboma kufuna thandizo limene chizungu chimati bailout, because zimene tikuona kuti mabungwe ena kuti makampani ena oti amene kuti azipanga ndalama pawokha akubiranso kuboma ku Ministry of Finance ku Treasury kuti chonde thandizeni abazativuta. Ndeti mafunso ngati mukulephera kupanga survive ndiye nchifukwa chaniso nanga mukhalira ngati kampani ya boma yokuti muzikhala commercial entity. Mawu ake mkulu wa ofesi yomva madandaulo a anthu a Grace Marera walimbikitsa kampani komanso mabungwewa kuti alimbikitse umunthu pa magwiridwe a ntchito maka pamene akulemba anthu ntchito mu ofesi zazikulu. Kuphunzitsana kuti aliyense adziwe bwino lomwe zinthu zimenezi kuti asakapeze kuti akupanga zinthu mophwanya malamulo mosokoneza ndondomeko, choncho kuti zonse zimene dziko lino lufuna kukwanitsa pa nkhani ya rule of law kapena kuti kutsatira malamulo, komanso ngakhale Malawi 2063 jati kufuna kuti tikhale ikuyimiranso pa nkhani ya good governance kapena kuti kayendetsedwe ka ntchito ka boma kotsatirana ndi malamulo komanso ndondomeko. Wapampando wa bodi ya bungwe la MBC Reverend Vasco Kachipapa anavomereza pa mfundo yoti umunthu ndi wofunikira pa magwiridwe a ntchito pa kampani, ndipo anati MBC ikuchita bwino kumbali imeneyi. MBC tikuyesetsa nkhani ya umunthu, chilungamo, ndikukhulupirira kunena kuti anthu angakhale kuseri akutha kufotokoza kunena kuti MBC yasintha ikuchita bwino, ndikudziwa kunena kuti pali pena ndi pena pamene tikuyenabe kukonza. Iyi ndi ntchito imene ilipo titipange, komano kutengera ndi mmene zidalili ndi mmene zilili tikhoza kunena moyamika ndithu kuti tikuchita bwino. Ndi nkhani yabwino. Kumaphunzirowa kwasonkhana apampando komanso akuluakulu a kampani zomwe zimalandira thandizo kuboma komanso zomwe zimazipangira zokha chuma. Dave Uma, MBC Mangochi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati nzosangalatsa kuona kuti ntchito za NIF zikuthandiza anthu kumadzidalira pa chuma. Mkulu oona za makampani aboma wapempha makampaniwa kuti adzipereke pomapanga okha ndalama zoyendetsera ntchito zawo m'malo modalira thandizo la boma. Ndipo banki yayikulu mdziko muno sinasinthe mlingo wa ndondomeko zakagwiritsidwe ntchito ka ndalama omwe uli pa 26%. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti bungwe loona za madandaulo a aphunzitsi la Concerned Teachers of Malawi lati ndilokondwa kamba kakuti boma latsitsa ndalama zomwe aphunzitsi adzilipira pofuna kupeza chiphaso chogwirira ntchito yawo. Mlembi wa bungweli Aziz Losa ati ili ndi yankho pa pempho lawo limene mbuyomu adapereka ku nduna wa zamaphunziro komanso ku bungwe la Teachers Council of Malawi limene limayang'anira aphunzitsi mdziko muno. Alosa amayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, ndipo atinso ndi okhutira ndi njira ya makono yogwiritsa ntchito lamya zam'manja polipirira ndalama yolembetsera aphunzitsi. Mukale amene tatilusa leroyi timanenapo kunena kuti
ife ngati aphunzitsi okhuzidwa taona kuti boma layesa kumbali yawo makamaka nduna za maphunziro wachita kumbali yawo kwalemba aphunzitsi okwana 4,200 aphunzitsi 4,200 amenewa ndi aphunzitsi ogwirizira ndiye timapempha kuti aphunzitsi amenewa atapanga mene anapangidwa ku secondary muja okwana 9,723 achi mene anapangidwa ku secondary muja atapanganso ndi awawa angowalembera permanent njolinga kuti ntchito zawo zikhale pabwino. Tikunena choncho ifana kuti tikufuna akatenga 4,200 wakuapitisa kuti alembeso ena ogwirizira njolinga kuti kachulukidwe kana kapena kumakhala mkalasi kacha kapumbulidwebe kuti aphunzitsi kaenga tachuluka masukulu ndikuti ntchito ija tsopano tizigwira pa mulingo wake woyenera mphunzitsi mmodzi pamene anakwana 60 komano apeza kuti msukulu zina phunzitsi kukhala ndi ana mwina kumakwana 100 chimene makhala chipinjo kwa mphunzitsi uja dataka onjezeraso aphunzitsi aja kuwalemba onjezera aja amene akhala kuti kungothandizira ogwirizira aja zithandizira kuti ntchito pa ground ikhale yophwekerapo pamodzi. Unduna oona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi watsindika kufunika kwa mgwirizano ku ntchito yokweza maphunziro am'mera mpoyamba m'dziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawo Justice Hamela wanena izi pamwambo okhazikitsa mabuku am'mera mpoyamba omwe kampani ya Dzuka Publishing yakhazikitsa. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti. Malinga ndi Hamela, dziko linoli ndi sukulu zam'mera mpoyamba zoposa 13,000 ndipo zikusokera thandizo losiyanasiyana kuchokera kwa mabungwe komanso anthu akufuna kwabwino. Aphunzitsi amene amaphunzitsa m'masukulu m'meneyo ndonena kuti ambiri amagwira ntchito mongozipereka ngati ma volunteer chifukwa panopa ndi 2,000 okha amene amalandira kanswahala kuchokera ku boma koma tindima aziphunzitsi amene pafupi 36,000 so ndi madera ngati amenewo amene tikufuna kuti tilandire chithandizo komanso kuonjezera pamenepo masukulu ambiri alibe zophunzirira kapena zosewerera ana. Ngati mbali imodzi yonetsa chidwi chake ku ntchito za maphunziro, kampani yolemba ndi kusindika mabuku ya Dzuka Publishing yakhazikitsa mabuku a ophunzira am'mera mpoyamba. Mai Maureen Masamba ndi mmodzi mwa akuluakulu ku kampani. Tsopano ma caregivers athu, masukulu athu, ma CBCCs at ECD level akhalano ndi chida chotagwiritsa ntchito. Chida chofanana kusatengera kuti ndi CBC kapena ndi nursery school ya town. Onse a town kaya ndi akumudzi akugwiritsa ntchito buku lofanana. Zikutanthauza kuti mwana wa CBC ya kumudzi azipanga zofanana ndi zomwe akupanga mwana wa ku nursery school ya private. Chomwe tikufuna as a country chikhalepo kuti ana onse amene tikuwakuza akhale afikire ma opportunities ofanana akamapita kutsogolo. Ndondomeko zoyendesera sukulu zam'mera mpoyamba zimafotokoza kufunika kuti ana aziyamba aphunzira msukuluzi kuti akule akuganiza bwino zomwe zimachititsa kuti azichita bwino ku maphunziro awo. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Munkhani ya chisoni thupi la Major General Buxton Namwali omwe anamwalira ku Blantyre lachinayi alika m'manda ku mudzi kwawo mudzi mwa Podogoma kwa ngolongoliwa boma la Tyolo. Mmodzi mwa zidzukulu zawo a Vincent Selenje ati thupi la Major General Buxton Namwali alinyamula kuchoka ku Blantyre kupita ku Tyolo mawa loweruka. Major General Buxton Namwali anakhalaponso wapampando wa bungwe lowulutsa mawu la MBC ndipo anabadwa pa 12 June 1938. Aselenje akufotokoza zambiri. Chikulirira ku famu yawo kwa Chapo imene kuli kwa Podogoma ku Tyolo maliro padakali panali ku Nthunzi ndipo mawa nthawi ya 3 o'clock ndi pamene tikatenge zovuta zathu kupita nazo ku famu Namwali farm maliro tika Sunday. Ife yakubanja tilokhunzidwa kwambiri chifukwa ndi amene anali mkokogona mabanja onse atatu ndiye ifeyo tilokhunzidwa kwambiri ndipo achisoni. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Ndipo munkhani za masewero kampani ya ntchito zokopa alendo ya Sunbird yati ndiyodzipereka pa nkhani zotukula masewero mdziko muno. Mkulu wa zamalonda ndi zofalitsa nkhani ku kampani wanena izi pamwambo opereka mphoto
pa masewero a golf omwe anakonza ku Blantyre Sports Club. Tili ndi ripoti la Praise Majawa lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Poyankhula utatha mpikisanowu, Ansona anati akukonza zochititsa mpikisano ngati omwewu mu mzinda wa Mzuzu. Ife ngati Sunbird tatipange sponsor golf fa magolfers ambiri ni makastoma athu amene ndipo ifenso ngati Sunbird ndikale tinapanga sponsor golf ku Blantyre ndi tinaona kuti panopa chifukwa choti tili mu recovery period fa after covid tinakhala kanthawi ndithu osapanga zinthu za ma sponsorships wanati yayi panopa tikupanga recover ndi tione kuti makastomers athu amene atithandiza ndi recovery tiwabwenzere bwanji makamaka magolfers. Osewera okwana 71 ndiomwe anatenga nawo mbali pa mpikisanowu. Mayi Maria Tandwe ndiomwe anakhala katswiri kumbali ya amayi pamene a George Damson anapambana kumbali ya abambo. A Damson anati anachita bwino pa mpikisanowu chifukwa chokonzekera bwino. Sindinganene kwenikweni kuti panali chinsinsi chenicheni. I think zangochitika kuti leroli nangozipasa confidence kuti ndikamenya golf yabwino. Ndi pamene tinayamba kumenya paja nangopezeka kuti ndaona kuti ndikumenya bwino zimene zandipangisa kuti ndilimbikire kuti so ndimenye bwino kutsogolo. Kwambiri mgolf kumafuna kuti usakare ndiphuma. Ndi ukakara nthawi zino masewera ndawo ndikuti amalangula kwambiri kuti azikara ngati akupanga play my mind games koma wawa amandilimbikitsa ndikamenya shot yabwino amandilimbikitsa kuti ndipite so kutsogolo. Kumbali ya osewera omwe ndi ankhala kale anapambana ndi Anyakoko Nsona. Opambanawa anapatsidwa ndalama komanso mwayi okagona kumalo ogona alendo a kampani ya Sunbird. Pomaliza nkhanizi tikumbutsanenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati nzosangalatsa kuona kuti ntchito za NIF zikuthandiza anthu kumadzidalira pachuma. Mkulu oona za makampani aboma wapempha makampaniwa kuti adzipereke pomapanga okha ndalama zoyendetsera ntchito zawo m'malo modalira thandizo la boma. Ndipo banki yayikulu mdziko muno sinasinthe mlingo wa ndondomeko zakagwiritsidwe ntchito ka ndalama omwe uli pa 26%. Mwa nthawi zonse pezani zambiri pa mbc.mw komanso pa MBC Digital lomwe ndi tsamba lathu la pa Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Mike Mlongoti, mwakoma nonse.